Ai ve, nakpin lungdam hang ei le, a tawpna bang hih ding tua khit teh. Ai kei le music tawh kisai maw, mun dangah, ei pawlpi lo mun dangah kihelna na nei a, tua Khuado khawng Zomi Nam cihte pawl bel tattat, ZBCA conference cihte pawl tattat maw theihsa, tua lo a pualam deuh ah mi lakah kihelna na nei a, tua zong share lai uh. Music staff, music lamah staff maw, church ah bel sem pian maw, ma kiang ah. Siang, 1 year bel break la ngin tu siang, kei goal pen PhD maw. Oh, amen. PhD ciang a la nuam in ciang, ka man ciang university ah professor maw. Music professor, hi lian cio. Conduct ziahziah kul vem. Ai ve, ai ve. Na kihelnate tua zong ama leng share o. A pualam ah ei Zomi Kawlgam mi ahi lo. UCO nam laitak. Every Sunday music maw. Oh. Contractor ah. Oh, contract base. Contract base ah. Tua le tun UCO tawh kitat hi limlim ta. Tua biakinn ah na tumna le na kihel kik a kul hia? Kei na kihel lai dia ci zaw ding hia? A lem le zong staff lamah zong koih sei maw. Okay. Opportunity om le lak sawm dia. Ai ve, ai ve. Nakpi lungdam hang ei le, lengla dang zong hia, siate khawng zong tung ta maw. Nuam hang ei tuni graduation fresh ngiat di ci a, a kiging hiang ei maw. Lungdam ei le, Topa thupha. Lungdam ei le.